Ca puru i gioca stasira ti canta a serenata. Carmelo era un picciotto che voleva diventare un cantante di alto livello, ma siccome era avutu quantu un pacchettu di ficu, la strada per il successo si presentava piena di ostacoli, ma lui li sapeva scavalcare benissimo, infatti tutti u canuscìavanu comu Carmelu u Miniponi. Una sira, mentri so mugghieri s'allisciava i piruocchi, a Carmelu ci vinni a felici idea di fari u teatrinu e cuminciò a cantari tutti i canzoni di lu Zecchino d'Oro. Benvenuti questa sera nel Carmelo Show. Vi fazzu sentiri na canzuni. A pasta ô furnu da zia Pippina. So mugghieri, ca dicemu mancu u zilliu 'un ci puteva calari, si cuminciò a schifiari finu a quannu 'un ni potti cchiù e ci detti un colpu i sacchiteddu nna facci e Carmelu s'agghiuttiu u suliettu. Quando diciamo noialtri in gergo tecnico t'agghiuttu u friscaliettu, pò capitari ca si nfila a menzu all'aggi, passa cu russu e si mori subitu.